Шупашкарти 7-мӗш ача садне ҫӳрекенсем халӗ чӑн-чӑн юрӑҫсем пек юрлама та, профессиллӗ фонограмма хатӗрлеме те пултараҫҫӗ. Ҫакна тума учрежденире сасӑ ҫыртармалли студи уҫӑлни май парать. Пӗчӗк ҫӑлтӑрсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑхрах паллашрӗ. Сасӑ ҫыртармалли уйрӑм пӳлӗм, инструментсем каламалли ятарлӑ сцена – йӑлтах пурнӑҫри пек. Параппансем, синтезатор, электронлӑ гитара. Вӗсем те теттесем мар, пӗтӗмпех чӑн хатӗрсем. Ҫавӑнпа та студие савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Хӑнасем те пулчӗҫ. Ачасем патне Кастас паллӑ диджей ҫитрӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисен 7-мӗш учрежденинче пултаруллӑ ача сахал мар. Вӗсем тӗрлӗ музыка конкурсне хутшӑнаҫҫӗ, тӑтӑшах ҫӗнтерӳҫӗ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта сасӑ ҫыртармалли студи йӗркелеме шут тытнӑ. Кирлӗ хатӗрсене республикӑн Вӗренӳ министерстви ирттернӗ конкурсра грант ҫӗнсе илнӗ укҫапа туяннӑ. Аппаратурӑна питӗ тимлӗ суйланӑ. Уйрӑмах параппансене нумай шыранӑ. Вӗсене Питӗрте тупнӑ. Сасӑ пӳлӗмӗ валли ятарлӑ материала вара Хусантан илсе килнӗ. Ача садӗнче тӑрӑшакансем студи йӗркеленипе питӗ кӑмӑллӑ. Ачасем юрлама питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗк ҫӑлтӑрсем пулаҫҫӗ. Ҫак садикре эпир шанатпӑр. Питӗ пултаруллӑ ачасем пуласса. Вӗсене юрлама килӗшессе, тӗрлӗ музыка инструменчӗсемпе выляма вӗренес кӑмӑлсем пулсан эпир савӑнатпӑр. Я цветок волшебный рисовала, я рисунку душу отдавала. И, наверное, ангел мне помог, он нарисованный цветок. Илемпи Кузьмина алӑра микрофон пӗрремӗш хут тытать пулин те пулас артист ҫухалса каймарӗ. Вӑл мӗн пӗчӗкренех юрлама юратать. Халӗ кунта ачасене конкурссене хутшӑнтарма паха фонограммӑсене хӑйсемех хатӗрлеме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех музыка ӑстисене чӗнсе мастер-классем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ачасем вӗренме хатӗр, уйрӑмах вӗсене параппансем илӗртеҫҫӗ. Кунта шӑпӑрлансен оркестрне йӗркелесси пирки те шухӑшлаҫҫӗ. Ку вӑл хулари ача садӗнче уҫӑлнӑ сасӑ ҫыртармалли пӗрремӗш студи. Унпа ҫак учрежденине ҫӳрекенсем кӑна мар, таврара пурӑнакан ачасем те усӑ курма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Виктор Степанов.